Tata na Coco Loco, mi brommer a haya un fayo, m'a para banda di unda hendenan ta cana, pero banda di Coco Loco, anto bra mi ta bes drechando, net dos security ta pasa bay ariba, nan a puntra mi e brommer ta horta? M'a bisa nan no, cu kico? M'a bisa, nan a bisa mi ah ok, pasobra den ultimo siman aki nan ta bes tayando yen brommer horta, cu nan ta sconde nan atras, m'a bisa nan ok, y mi ta comprende cu nan ta haciendo nan parti di trabou, anto pa djese mi ta wak patruya nan ta bini. Mi a disidí di ranka bai komo mi no tin rebobais berá e ta un delito, mi no tin papelnan den òrdu mi sa e ta un delito, komo a kore pa polis sí e ta un delito. Anto lokual a pasa tambe ta mi ta bai mi a kore mi ta koriendo mi a drenta den un kaya ku mi no mester a drenta ma ami pensando ku tin salida mi ta topa ku e patruya kara kara e ke mi este patruya ta keda tira e outo riba mi ku mi a purba skapa tòg siendo ku mi a dal riba e parti dilanti mi bròmber a tòch ora nan a tira e outo riba mi. Mi a sigui bai kohe kaminda grandi. Mi ta kòrda, mi ta riba bròmber, ke mi bròmber bo no tin kontrol riba dje. Mi ta bayendo asina duru ku mi a bula riba e polis drumi, ku e bròmber a huntu disidí tira mi riba nèt unda hendenan ta kana, anto mi a keda kore nan, kual ku mi a komprondé tabatin muchu, pero ami den e kaso ei ami no a wak yu muchu chikitu e ta kanando òf koriendo riba nan, siendo tabatin hende grandi si, pero mi tabata beis ta brait, ke mi tabata duna nan brait pa nan sa ku mi ta biendo, bera e ta un delito tambe di kore riba nan. Anto ya mi a djis purba di hui pa mi pasobra esei ta mi transport. Ultimo palabra ta, mane mane boso ta wak nan a bui, ya mi ta bai mustra nan boso nan e potretnan ku mi djente ora ku nan a bui mi, mi garganta ora nan a trapa mi riba mi ke men lokual ke kuerpo polisial a hasi ta totalmente un abuso, ok bera mi tabata hasiendo maldat of no maldat ma hui pa nan ke men e ta algo ku no ta debi di hasi pero komo ku mi no tin papel esei ta mi transporte di move bai aki aya.